Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John di channel Apakah Bisa? Tentu bisa dong. Bagaimana? Oke. Nah, pasti banyak yang bertanya-tanya, "Kaka kanapa su lama seng biking video?" Iya to, "Kaka kanapa su seng?" Kaka ada dapa saki. Kaka ada dapa saki, tamang, tapi tetap semangat. Ciki tarus. Sebelumnya, beta mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa par katong pung basudara samua yang ada di Maluku dan di Indonesia. Oke, itu saja yang beta mo bilang. Jaga kesehatan, karena kesehatan itu mahal. Yang paling murah, kincing di pom bensin, seng bayar, gratis. Intro, itu baru batul. Hola, hai. Tes, tes, tes. Masih mantap. Suara su pulih, katong tetap menghibur masyarakat-masyarakat. Pasukan Bang Pei. Bang Pei. Pasukan Emergensi Independen. Itu baru batul. Bang Pei, namanya Bang Pei. Oke, kali ini katong pung video akang sadiki berbeda. Katong akan react talenta-talenta berbakat dari Indonesia Timur. Itu baru batul. Oke, tanpa berlama-lama lagi, kita langsung check it out. Asik. Enak. Asik. Ceng, ceng, ceng. Bala dia, opa. Itu opa pung petikan itu yang sadap. Itu namanya petikan cinta. Ceng, ceng, teng, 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 ceng, ceng. Enak. Asik. Ini Ambon punya. Ih, sadap. Ciki dia. Asik. Enak. Ini baru batul. Opa santai saja to. Nah, opa santai saja. Enak. Cek. Bala dia. Teng, teng, derere. Tangan jatuh, tepuk tangan, tepuk tangan rame-rame. Itu akang pung lagu kaya bagitu. Asik. Enak. Asik. Kan enak. Bagitu yang batul. Sadap. Opa pung petikan sa, opa pung petikan sadap. Enak. Asik. Hei, itu baru batul. Asik. Lagu-lagu Ambon, om. Lagu Ambon. Enak. Sedap. Opa pung petikan sadap. Cuma opa musti dudu deng galas. Galas ada di sabla, mangkali seng dapa lia. Asik. Enak. Asing. Lagu tu kaya bagini. Enak. Asik. Petikan-petikan cinta tu. Ada itu. Maut. Asik. Pala dia. Ini baru bilang Ambon pung talenta. Enak. Sik. Ceng, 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 ceng. Asik. Teng, teng, teng. Enak. Ini baru batul. Ceng, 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 ceng. Asik. Oke. Oke. Nah. Oke. Baru batul. Mantap. Katong next. Enak. Asik. Enak. Bala dia. Feedback, feedback, feedback. Asik. Nah, musti lia kamera supaya bagus. Asik. Oke, Nona, bala dia. Asik. Enak. Seng, be seng putar muka. Enak. Tenang sa, Nona. Kaka seng putar muka. Dong tiga ni bagus memang e. Bala dia. Asik. Piring jua bisa tatoki. Ada itu. Biar lai orang sodara, biar busu-busu lai orang sodara. Bala dia, Nona. Sajo, sajo. Tadi itu. Asik. Baru batul. Nona e. Bala dia, Nona. Nona pung bagian sudah tu. Ambel dia. Om santai sa deng bir satu kaleng di bawa tu sadap. Oh, dua, ada dua. Om keyboard deng bir dua kaleng di bawa, Pak. Enak. Bala dia, Om. Om pung slaki itu tu yang sadap. Bir sa tamang. Asik. Enak, begitu kan enak. Sadap. Angka dia. Piring jua bisa tatoki, he. Pica di meja makan. Memang dong tiga memang sadap. Padis. Padis lawang. Sadap. Baladia nona. Sadap. Asik. Kaka e. Itu. Ini baru bilang. Asik. Hei, katong seng bosan dengar dong tiga manyanyi. Biar laeng mara laeng, seng bisa. Busu-busu tetap sodara saja, orang sodara. Batul nona, bala dong. Cigi dia. Pake suara tu. Tu baru bilang. Seng ada kepeng bisa cari. Mas permata cuma fantasi. Tada itu. Bubur nyong. Bukang bubur Manado, bubur nyong. Mas permata cuma fantasi, ingatang. La kaka mo cari di mana? Seng ada, cuma di Ambon. Itu baru batul, nona. Mantap. Next. Asik. Ini baru bilang. Iya, cari hidup di rantau, tuang. Sio, kasiang. Ternyata beta susah di sini. Kasiang. Bala dia. Memang boleh. Bapa, kami potong jadi dua. Nona ancor. Iyo. Memang. Iyo. Mo biking apa, tuang? Potong jadi dua tu. Asik. Asik. Aduh, durasi. Ah, durasi tu. Gaga itu lai baru. Durasi cuma sebentar. Ah. Ulang lai kayaknya e, ulang sakali lai. Ulang sakali, sakali. Oke. Ulang. Asik. Enak. Cari hidup di rantau. Oh, ternyata dong susah di situ. Oke. Bala dia, nyong. Bala dia, bagitu. Jang tarima nona. Dapa potong jadi dua, bapa kami pica ketek. Memang nyong cinta, tapi jang nyong potong. Iyo, biar lai. Bala dia. Asik. Tuh, durasi ka seng. Su jaga itu. Nona batul nona tarima, nona dapa potong bala dua lai. Kasiang e, nona e. Oke, next. Satu kali lagi. Iyo, guys. Kembali lagi sama saya. Oke. Saya ini YouTuber makan bareng. Iyo. Kita datang ke studio. Oke. Oke, nyong. Guys, bala dia, guys. Guys, sedang makang. Ini makanannya. Oke. Kita coba cicip. Akang bobou apa, tuang? Cium, guys. Cium, guys, cium, guys. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Oke, berdoa, tuang. Musti berdoa kuat. Ini YouTuber ini kayaknya, ini anak ini. Guys, guys. Tuang isap. Pica kete ka seng. Guys. Guys, guys, pung piring pica, guys. Ya Tuang Isa. Ih, anak ini. Bapa kami. Mari, napa lia dia ni? Dia su kas pica piring ni. Mari, dia tatawa lai, ya Tuang Isa. Sebelah sana, eh. Ya Tuang Isa, kira kata itu bagus. Se pung guys, makang se pung guys tu, guys, guys. Su piring pica di, bukan piring pica di meja lai, piring su pica di bawa meja sana. Mari, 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 bala dia. Mari, om, om. Bala dia, pukul dia deng rotang, rotang tu. Piring pica sana, se pung guys, guys, pastiu deng se pung guys, guys tu. Om, bala dia deng dia pung HP tu. Guys tidak mau guys. Guys tidak mau guys. Om bilang guys, guys tidak mau guys. Ayo. Dapa se pung akibat tu ka seng. Tu, rasa. Rasakan itu. Makanya jang guys, guys. Piring pica ka seng. Aduh. Kayaknya seru katong ulang satu kali lai jua. Satu kali lai, seru kayaknya. Kembali lagi sama saya. Oke. Saya ini YouTuber makan batu. Ya, kita datang ke studio. Oh, datang ke studio. Oke, siap. Ini makanannya. Ini, oh, mukbang. Ceritanya dia mukbang. Oke. Kita coba cium. Coba cium. Ayo. Mana, coba? Mana? Cium, guys. Ayo, iyo, cium, guys. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Sebelum makan memang musti berdoa, tuang. Nona, nyong. Berdoa, nyong. Sudah selesai. Selesai, berdoa selesai. Guys. Guys. Pica. Guys. Guys. Guys, pung piring pica, guys. Anak ini. Ini coba tadi sebelah sana, eh. Jengkel anak kecil. Ini se pung guys tu, mari. Konten-konten. Konten-konten, pasti ini konten-konten. Sapu, sapu, sapu. Mari, mari bapa, mari bapa, lia dia ni. Guys, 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 angka, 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 angka. Angka, angka capat, piring pica, guys. Guys. Piring pica sana. Piring pica sana. Guys, tidak mau guys. Aduh. Guys, tidak mau guys. Rupa-rupa lawang, eh. Hayo. Oke. Jadi bagitu saja. Guys, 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 piring pica di bawa meja sana tu. Bukan totoki mo su pica. Oke. Jadi bagitu dolo kotong pung video di hari ini. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share. Kirim batu bata, kirim sandal geta, kirim sandal Thailand, kirim karung goni, kirim pohong nangka, kirim dia pung bua-bua, kirim kalapa sisi, gayang, loyang, tampayang. Enak. Itu baru batul. Tetap saksikan katong di katong pung channel Apakah Bisa. Oke, nantikan video-video selanjutnya. Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengmu itu. Danke banya par basudara yang su nonton, yang salalu support katong di katong pung channel Apakah Bisa. Gaskan lur, enak. God bless you and say goodbye.